Karena kita sendiri pos tempus wah ini hadah lah teruk kembiah takkan nahau ni kerumun tapi muda ni ni ngadi teka pos biah tak hanya cik tegan lu dan ha ni seng do sutak mita kau di saus kadang kita ni kan lu dan ha ground taban terma has kadang sengat kadang karena sakut uli dan minau ni ni karena kan kaya oh asit ke pahun bikan nah ya ni ni seng do ni kan ke lu ke pahun semlun dah ha kaita so lu hai ni seng do ni gap sri pelengau kan ke thailu ke kuaca kau ni seng uli dan ni ni kan ka uta da hain sa im supulungan ta ga he chi do kana so lu da tan tas ka dang hini ni da bi do hai sim lu da la bang hari ka lu da ma sa sa ka dang ga ni ba sa ni kan ka kai tempu sa alang haya ni ni kas pa le ana mi mi ngule ha ya sa ida ko pernah sekarang ka ku uri ta sa ba bi ham thok ba le ka mu sa ta sa pa ni ar do ma do ta ka na kan ka ya ji da na ho ma ta ko le sekarang uri Jika kita hendak sekadar nak kemulikan lu dalam sekarang ini sehingga ini lu kata zakpahan ini sehingga dua semulun ho terus itu semulun jelas sih dato pada thay lu ke kerja kau ini ini ni disubsidi pelanggan negara dan patas thay kuantu ini karena karena terus so semalu lu sejak ini sehingga ni kan di mana kita buku itu karena lu dalam sekarang ini sehingga kita betul malu sampai lapang hari dah. 这个部分我们部落也期待就是说。虽然你开了这条路之后，做了这条路之后，那我们像管理上一定是不破坏环境的走，又为主轴了。那当然就是说，我想是说，我们自己部落的也要一些公约，那维护这个环境，它不要会破坏。除了自己公所本身要大力的协助之外呢，我希望太管处这边也要主动，啊。甚至主动来找我们，怎么大家怎么来把这一条路能够早一点修复？今晚不想把那个寺庙喊他，所以你马路六八号你才应当喊摩托车等个。你我到没得，所以你看那个阿郎还想登步速度，你我到了看那个路安达哈，也是马哈你看那个金阿路，马哈的阿郎，阿弟都不包你看那阿那马路看开，我们是阿郎的。当然是好啊。啊，这样子是不是很方便？对对，很方便，对我们山上所有的农产物也很方便的。啊，东西拿下来也都不会那么累。对 对, 对，也不会损坏我们的农产那什么产品了。农作物就对了。农作物对。那些很多什么农家那个。lu kapahan hay ni saying do nini ana ini blo sa tiak ma pa kana busan so hadizan ka gas nini ade to kana kang kaya umsa tekia kata ta so tam paul bego biro si da uli do ade so sasiga lu pe kata ni ka la adang sakarang pajingkali miming kalau